Malam nisfu Sya'ban nyan malam uroe raya para malaikat. Malaikat dua malam uroe raya. Pertama malam nisfu Sya'ban, kedua malam Lailatul Qadar. Nyan malam uroe raya malaikat. Meunyoe manusia, uroe raya Aidil Fitri, Aidil Adha. Meunyoe malaikat uroe raya malam, meunyoe tanyoe uroe raya siang. Beda uroe raya. Dan malam nisfu, enteuk watée tamong keu nisfu, manoe lé, manoe. Manoe sunat taubat. Nah, di seupôt uroe, meuseumalam Jumat nyoe nisfu, malam Hameh manoe mandum. Bloe sampoe-sampoe, saboh-saboh manoe. Sahaja lôn manoe sunat taubat kareuna Allah. Hana payah keu rakaat bak kon seumayang. Hah? Jak uman sahaja lôn manoe sunat taubat kareuna Allah, manoe, aleuh manoe keureumas mandum-mandum, beudôh lam meuseujid, lam meunasah salat, Allahu Akbar. Salat sunat taubat. Salat sunat taubat, cek. Ya, aleuh nyan jak lakée meu'ah rata-rata mandum. Lakée meu'ah kakak beuradik nyang hana lé mak jak bak kubu. Bi saleuem bak kubu, bi saleuem. Saleuem lhée boh. Na saleuem wajéb jaweueb. Na saleuem hanjeuet jaweueb. Na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Na saleuem wajéb jaweueb. Na saleuem hanjeuet tajaweueb. Na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seuagama. Contoh meuseue lôn bi, "Assalamualaikum." Droeneuh wajéb seuôt, "Waalaikumsalam." Nyang pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan nyang 30. Nyoe droe lôn yakin mandum awak 10. Oh, ha. Asai jaweueb saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan 30 pahala. Nyoe, "Assalamualaikum." "Salam piôh." Kuku piôh ujong. Tapi meunyoe saleuem ureueng inong gét lom. Makhrajul huruf jih lagak. Meunyoe ureueng inong sejak jak bak ureueng meuninggai, "Assalamualaikum." Ha, kan? Nyoe kamoe kan, "Alaikum." "Alaikum," na dupu, "Alaikum." "Alaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan nyang 30. Nyan saleuem wajéb jaweueb. Dua, saleuem hanjeuet tajaweueb. Lôn dong imum lam lasah umpama. Abéh lôn baca tasyahud, "Hamidum Majid, assalamualaikum warahmatullah." Makmum ka seuôt, "Waalaikumsalam." Bèk ka seuôt saleuem lom. Usyik, tinggai nyang geujaweueb saleuem, saleuem droe, bèk geujaweueb saleuem lom. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Keulhèe, saleuem hanjeuet tadeungoe, saleuem kubu. Watèe trok bak kubu, "Assalamualaikum, Mak." Nyang jaweueb, "Waalaikumsalam." Tapi hana deungoe, hana. Nyoe deuh pih tajeuet bi. Maksud, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Piôh, piôh. Nyan deuh, bèk lé mak meukarak, oh, hawa lé. Hanjeuet tadeungoe, tapi saleuem teutap wajéb. Karena Nabi geukheun, "Ya Aisyah, apabila kau lewati kuburan Baqi, kau beri salam, kau beri salam." Menandakan ureueng lam kubu nyan udép. Udép ureueng lam kubu nyan. Ya, makanya soe nyang jak bak kubu bi saleuem. Peue kubu jameun, peue kubu nyang jinoe, teutap bi saleuem, bi saleuem, bi saleuem. Nyang hana-hana lé mak jak bak kubu, baca surat Yasin. Teungku lôn halangan, ék jeuet lôn jak bak kubu? Jeuet. Tapi baca Quran nyang hanjeuet sabab droe halangan. Hanjeuet mé Quran, hanjeuet mat Quran, hanjeuet baca Quran sabab halangan. Neujak mantong neubaca seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Apa ni kubu? Sallallahu alaihi wasallam. Lakoe sampéng. Tiep-tiep na lheueh keurôi. Hana dukung turun dekat. Nyang kena rezeki meurumpok lakoe model nyan kan? Na soe peugah kubu. Padahai meunyoe uroe-uroe raya, meunyoe tajak bak kubu mak, baca Yasin, baca Yasin. Nyang bèk neuduek ateueh kubu. Soe nyang duek di ateueh kubu, leubeh baik duduek di atas bara api neuraka. Maksud kubu nyang mateuem pupila nyan, artinya meuduek. Kana na bu bak kubu, teuh ureueng meuninggai na? Hana. Alhamdulillah, beuna hai. Tapi nyang beuet-beuet nyoe bèk lakèe engkoh beuet, hana pahala. Engkoh jaga kubu lakèe. Maksud ureueng, "Teungku na tem beuet bak kubu?" "Gèt, insya Allah." "Padum simalam engkoh beuet?" "Hana engkoh beuet, engkoh jaga kubu." "Padum simalam engkoh jaga kubu?" "3 juta." "Meuhai that jaga keudroe." 3 juta meuhai jaga keudroe. Pulang kubu lalau keu raya-raya. Soe keuneuk duek nyan? Bèk raya bak kayèe. Poh 8, poh 9, poh 10, mangat tabeuet. Jeuet tapeuduek Quran bak teungoh, ngon blah deh, tanyoe blah noe, Quran bak teungoh. Poh 9, poh 10, poh 11, mantong lewat-lewat ureueng na su-su honda. Mantong baca keu Quran, "Bismillahirrahmanirrahim." Aman. Ka poh 2 watèe, nyan hana malik. Nyang bunoe duek meukeue-keue, ka poh 3, duek pok-pok rueng. Nyang peugah paman, nyoe sawai kalon bèk awai plueng. Nyan ka poh 3 hana lé kalon Quran, apai. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar. Deungon cara payah tapeuyô, ngon su irama tabeuet meunan kaya gob. Kiban bong. Alu. Cit dupo kaya. Makanya nyan 3 juta nama nyan, murah nyan. Engkoh yo 1 juta. Poh di 6 poh manok menjaga. Tapi teukalon ureueng beuet bak kubu nyang nyoe beuet. Bèk ladôm jadi beuet keu Facebook ureueng. Nyan geupoto lé kubu mak tanyoe lagi tadarus di kuburan. Pak, ada berdua sebelum. Iko ureueng meuninggai ka pakai 100 kubu gob nyang na beuet. Di mana ni? Enggak, lagi ngaji di kuburan ini soalnya, cilo soal nyang keudroe nyan. Igob yue beuet bak kubu, beuet cok HP peuduek sampai nilai. Watèe ka keunong jatah gob, woe rumoh hideh main Facebook. Mak kubu gob main Facebook. Mak kubu gob main WA na. Nongkuan. Geubeudôh ureueng nyang kubu tampat dah lok piah nyan. Makanya beuet bak kubu penting, penting. Teungku, meusé tabeuet bak kubu peue na pri poh ureueng lam kubu. Jih meunoe, tanyoe tugaih beuet. Masalah lam kubu nyan urusan Allah, kon urusan tanyoe. Lagèe doa, doa tanyoe tugaih meudoa. Urusan teurimong urusan Allah. Bèk geuatô-atô Allah. Allah geuteupeue lam até tanyoe mandum geuteupeue. Tapi hana tapén, hana tatem lakèe hana geubi. Geuteupeue-teupeue. Lam até lôn geuteupeue, lam até droen mandum geuteupeue. Tapi hana tatem lakèe hana geubi. Geuteupeue-teupeue. Hamba kiban geuteupeue, lé peujeuet keu mandum geuteupeue. Hawa keu moto geuteupeue, hawa keu peurumoh geuteupeue, hawa keu linto geuteupeue, peue-peue hawa mandum geuteupeue. Hawa keu toko, hawa keu padé, hawa peue nyang hawa mandum geuteupeue. Tapi hana tatem lakèe hana geubi. Geuteupeue-teupeue. Man mana'a doa, mana'allahu minhul ijabah. Allah nyang hana tatem lakèe hana geubi. Geuteupeue-teupeue. Tapi dan lakèe bèk meukoh. Bèk singoh malam nisfu ka beuet jaroe langèt, ya Allah. Atas ka mandum neuteupeue peue nyang peugah malam Nabi, ya Allah. Amin. Oh, hanya meunan. Meunan ngon Allah Taala. Peugah bak Allah, peugah sikrek-krek, ya Allah. Neubi, ya Allah, keu lôn taufik hidayah, bujeumak bak buet, ya Allah. Meunan. Bèk meukoh ngon Allah. Artinya, watèe tameudoa bèk rinci. Kiban bèk rinci, bèk detil. Ya Allah, neubi beu-ék lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh. Ka jeuet. Bèk, ya Allah, neubi beu-ék peugöt rumoh, ya Allah. Artinya, ya Allah, spring bed, toilet. Ada narak lom, ya Allah, kipas angin lom. Artinya, ya Allah, neubi AC, ya Allah. Neukira aju, ya Allah, kayu kira Allah lom. Ah, kong-kong buet doa meunan. Doa bèk umum, bèk rinci. Allah geuteupeue, tapi hana lakèe hana geubi. Meunan keuh jak bak kubu, doakan keu ibu dan ayah. Teungku, meuseu lôn jak bak kubu, putra geuh lôn baca Yasin. Seulaén nyan Teungku, baca surah Ikhlas minimal 11 goe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, geubri pahala lagée tabaca Quran seupeurtiga Quran. 10 juh Quran sigoe kulhu, dua goe kulhu 20 juh, lhée goe kulhu 30 juh, ka tamat. Na keujeuet buleuen Ramadhan nyoe tatanyong bak lakoe, "Droen bang padum goe ka tamat Quran?" Hai kubileueng lé. Peue nyoe that? Sigoe kulhu 10 juh. Dua goe kulhu 20 juh. Lhée goe 30 juh. Ka kira aju na kulhu 40 goe seumalam. Nyan geukheun pahala bonus. Maknanya, soe nyang baca surah Ikhlas sigoe, pahala seupeurtiga Quran baca. Nyang keujeuet ureuëng Samadiyah bak rumoh gob baca kulhu buroh. Adong kulhu hana roro. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Meh, meh, kan bibeh baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté-maté dai na deuk, maté-maté ba na beuk, maté-maté jim na jeuk, maté-maté ka na keuk, maté-maté dai na deuk, maté-maté ba na beuk, maté-maté jim na jeuk, maté-maté ka na keuk. Kutubu ja, jadi puja oh. Kutubu ja oh. Oke le. Maté dai na deuk. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté dai bèk jiôh. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Kong imum ya deuk bèk kaya. Bèk jiôh that beutôi. Bukan lé mak. Nyang peureulèe peugah, lakèe meu'ah bak mak-mak nyang kan. Teungku, lôn na durhaka lôn ngon mak, ngon ayah, tapi mak lôn ngon ayah lôn ka meuninggai, kiban cara lôn taubat? Cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, tiga. Pertama, seudeukah niet keu mak keu ayah. Asai seudeukah niet. Miseukon na péng siribèe. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Siribèe. Troh lam kubu moto sapo. Arwah mak weueh. Blang takubah siribèe seudeukah. Jeuet cit pada tan. Ha? Neuniet, asai neuniet seudeukah teuta neuniet keu mak keu ayah. Nyan cara taubat keu ureueng chik nyang ka hana lé. Keudua, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, watèe neumeudoa bèk tuwoe keu mak. Doa nyang singkat, Allahummaghfir laha warhamha keu mak. Allahummaghfir lahu warhamhu keu ayah. Teungku lôn biasa Rabbighfirli wa liwalidayya. Jeuet cit, kutakeu bak baksot. Rabbighfirli wa li wa, li wa, li wa, li wa, li wa. Hana beutôi. Jeuet cit, asai dapai barang kapeue jeuet. Nyang keutiga, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, meugét-gét ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Meugét-gét ngon ureueng nyang geukeubah lé ayah. Soe? Kakak beuradik, teutangga, syedara lingka. Nyan maksud tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Makanya bèk lé meumarah-marah, takot eunteuk han leupah langèt nyang pertama. Nyoe dikeue nyoe malam nisfu Syakban. Malam nisfu perbanyak ibadah. Karena malam nisfu na kejadian luar biasa. Malam nisfu Syakban malam geuseurahkan catatan keumatian thôn ukeue. Ata thôn ukeue teuh malam nisfu geujok bak malaikat Izrail. Hana tatusoe seupôt-seupôt nan teuh ata kubu. Na roh nan lôn ko. Meudok keunoe rupa nyoe. Cuman tasebat lôn. Akhirnya malam nisfu geuseurahkan catatan rezeki ata thôn ukeue. Malam nisfu geuseurahkan. Malaikat Izrail hana geuteuh ya teuh-teuh akan meuninggai. Maka malam nisfu geujok catatan meuninggai. Angkanya nyang jaweueb tanyoe nyang peuet thôn nyoe soe keunong, soe geu soe keunong. Nyang keu maté nyoe hana peue, hana peue neugundah. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe janji ka trok teutap pada tempatnya. Makanya nyoe peureulée ibadah. Habéh malam nisfu langsung meusambung Ramadan. Nyoe Ramadan ibadat. Tarawih padub inoe? 20? Sama apa? Hai mah sama, ada yang mazhab Syafi'i. Meunyoe tanyoe mazhab Maliki, 36 tarawih. Meununggu lapan goe. Nyan tanyoe bak ureueng nyan. Tarawih tanyoe 23 Syafi'i. Meunyoe Maliki, 36 rakaat tarawih Imam Maliki. Man tarawih lapan imam pu. Tanyoe bak ureueng nyan, dua imam. Sah teungku lapan, sah. Dua sah, peuet sah, nam sah. Teuma leubeh lagak meunyoe salat tarawih, salatul laili masna masna, salat malam dua, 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 dua saleuem, dua saleuem, dua saleuem. Salatul laili masna masna, salat malam dua, dua, dua. Nyang ka jeuet geukheun tarawih karena banyak istirahat. Watée istirahat baca zikir. Ureueng baca zikir bèk lagèe ureueng pajoh boh roh ureueng dudong. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Baca. Teungku jeuet malam tarawih, Teungku Imum Pak Geuchik, aneuk muda. Undang Teungku Imum nyang keuncang-keuncang tu. Kon hanjeuet Teungku Imum nyang hana lagak tu, jeuet tapi igok imyu. Aman, aman. Keuneuk muda, na can sawoe na sah na. Kon hanjeuet jeuet, beureumpah jeuet mangkeudah imum. Teuma kon tapiléh bacut. Nyang keujeuet miet-miet buleuen Ramadhan peujeulaih su bacut. Ladôm miet tada imum su burông. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Makmum likot. That na, péng gampông na hai peugok mi. Igok seumayang keu Allah ni, péng gampông ni hai. Insya Allah, meulasah nyoe lagak, nyoe kalon nyoe meulasah manyang, meulasah pih biraya. Nyoe jamaah halot di rumoh mandum. Oh, insya Allah malam tarawih ibadah. Jak tarawih. Dan jak tarawih bèk gadoh galak-galak imum. Bèk gadoh sugèh ngon, itu malam sa imum. Tunggu pulang, oh, ya aku. Nyoe nyang kau bagah dia. Oh, 8.30 bulat ke rumah. Geujak ladôm na lé keudè imum beuteubiet bak keudè. Keudè nyan lé muda. Kiban, na kaya mana? Na, ulah ya. Kiban lôn keudè imum mantap. Mantap lah lu. Ilôn nyoe droen keudè imum tiep tarawih ya. Peue meunan? Peue meunan? Ilôn pada hari keu meusidroe ngon Pak Hun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meusidroe ngon Pak Hun. Nyan nan lupa aku, dua rakaat bulat Pak dua gede nu. Udah seumayang beutôi dan duit tu. Iji baca-baca belum. Huruf surah Al-Fatihah 156 boh huruf. 156 boh huruf. Saboh tinggai batalat salatuh, batal salat. Hanjeuet tajam-tajam salat tarawih, beuleumbot. Bèk leumbot that. Tapi imum sigoe-goe, tadi imum bèk beuet. Ulôn meuseujid toe-toe jalan, sigoe-goe tayue ka geubeuet. Teungku, dari imum, gèt, insya Allah, insya Allah. Pajan warung? Saya sebut. Dari pajan warung? Timur Tengah. Au jak bulu nanggroe. Afai Quran, su lagak, tadi imum, ka. Istawu sufufakum. Nyang bahasa Arab, tapi nyang bahasa Aceh, saf bertepat dan berapat. Tapi nyan hana, istawu sufufakum. Nah, makmum kurang bangat, cit ka ku tahu, hana payah kali. Keujiek tanyoe makmum beujilah di bèk entah. Aku dan Ya ramai, ramai luar nanggroe. Bismillahirrahmanirrahim. barokah. Iji keu nyoe tademo binéh jalan, payah takalon-kalon anggô ilée, bék galak-galak nyoe. Jamé dum. Kadang murée jagong, murée kacang, awak bloe honda barô, awak bloe eungkôt, pasai kon ka brôk. Di ayat Yasin. Latée makmum, hana lé, hana lé. Hana lé. Turjaun 15 minét, hana lé. Alah, meutuah teungku, teungku eungkôt, pasai kon ka brôk, hana lé eungkôt nyan. Ka sapat, ulée ngon iku ka sapat. Na aneuk muda lé lôn bri bloe honda barô mantong jih, ipeudong honda jak seumayang. Su pageue aneuk miet mengkrik tu, ka aju. Ka aju hana lé, ka aju. Alah, bukan mengkukulu, hana duai lé ron. Teungoh rukuk, ka lam mantong. Abéh ka lam khusyuk kok, ka lam imum. Nyang keujeuet-jeuet keu imum, jaga peurasaan gob. Bék galak-galak nyoe. Jaga peurasaan gob cit likot. Lagée ureuëng baca doa, keunan babah samadiyah sigoe-goe. Geubaca doa lagée gapai. 250 krek doa, abéh. Di ureuëng baca doa. Ujuk eh, mana lingkungan ureuëng ni? Geuda geuda eh, geuda nyoe geuda. Idong kana kuju bui molo. Iji maka jih tapimpin samadiyah, taseutôt doa-doa nyang menyangkut ngon manyét, laju ubé trok bak kunut roh keunan. Nyang di doa pih mua-mua mujong. Karina. Sina. Kuku Bima. Kuku Bima, ada ijik pakai dia kupi pun amin. Ma ureuëng hana huköm. Amin. Na teungku lam kawan, mubuet, mubuet. Kuku Bima pih amin. Maka jih doa beutrang-trang nyang teupeu gob. Hana meucé panyang-panyang seutôt nyang ubo-ubo doa. Aci na seutôt nyang ubo-ubo doa, cit sering na baca. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din, wal afiata fil jasadi, wa ziyadata fil ilmi, wa barakata fi rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Baca doa sapu jagat, Rabbana atina, alian doa selamat iman, Allahumma khtim ajalana. Aman. Ngopong kau payam-payam dah duku dari tu. Di ureuëng. Lafzul amin, lafai amin stempel Allah. Makanya malam tarawih ibadat, ibadat. Alheuh nyan watée tarawih geupeuduek Lailatul Qadar lé Allah, tapi hana soe teupat pajan geupeuduek. Sering didapatkan 10 nyang akhé. Teuma ciri-ciri Lailatul Qadar, apabila teungoh taduek-duek malam tabaca-baca Quran kah, tazikir kah, adakala taseulaweuet kah, tiba-tiba muncul bèe wangi, nyan ciri-ciri Lailatul Qadar. Wangi hantom pernah tacôm, wangi keudroe jih. Nyan nyang teungoh wangi brat nyan, teungoh watée Lailatul Qadar. Tapi neukalon wie uneun ka lakoe woe keudeh. Hak wangi, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, ikeu lakoe payah that doa gob. Lailatul Qadar bah teungku wangi. Bèe lôn kuboh minyeuk Casablanca. Maka jih bèe wangi hantom pernah tacôm, nyan ciri-ciri Lailatul Qadar. Nyang keudua, teungoh neuduek malam, teungoh neubeuet kah, teungoh zikir kah, pokoknya teungoh ibadat. Tiba-tiba neuklik hana soe cutnit, hana soe deuet, hana soe sapeue. Meurôi mata keudroe ju, teubiet meuleng-leng ie mata, kana teungoh geusalam lé malaikat Jibril. Meuleng-leng keudroe, nampeue ju, meutetes air mata. Ha, ladôm na cit tetesan air mata, ka toe raya na soe bloe jak baru. Jadi nyang peujeuet taklik. Aduh, kada. Sama dah boleh burung bagian atau belum? Rupanya bajèe barô teuingat. Bajèe barô hana geuingat lé. Duek-duek umu droeneuh mulông kon lé bajèe barô teuingat. Gapan pajan dah belum? Meunyoe tak mondok bak dayah tak beuet pih kon bilék geupeugah corona. Udah ingat bajèe barô lom. Ingat maté pajan. Maka jam malam tarawih ibadat Lailatul Qadar, 10 nyang akhé. Alheuh nyan neukalon ciri-ciri Lailatul Qadar, beungoh mata uroe hana that bercahaya, kana seupadok deungon sayeuep malaikat, beuklam geutreun malaikat. Gak bisa lom salamun. Na rumoh-rumoh hana geutamong. Nyang peutama rumoh peulara asèe, nyang keudua rumoh nyang na boneka. Han tamong. Nyang na boneka nyoe karab Ramadhan ka jeuet cok boh. Teungku, ilôn na ajai ubah lé nyak lam kama bulan ubé raya nyan. Teuk. Aneuk dara lôn Teungku keu teuman bobok. Nyang dara-dara nyoe peureulèe teuman bobok cukèe yah, yah wen. Mak wen. Adak tabobok-bobok na manfaat. Peue tabobok-bobok ngon ata nyan nyang batok tu mantong geuteubiet, ata nyan tu. Hanjeuet na lé boneka-boneka i rumoh. Ha, alèh rumoh na asèe, nyan han tamong malaikat. Karena asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Maka han meusapat asèe deungon malaikat. Meunyoe rumoh na asèe, malaikat hana i dalam. Malaikat rahmat. Malaikat maut tamong. Bèk enteuk keupeue asèe, pak kubah i rumoh, malaikat maut nyang bèk tamong. Oh kon. Malaikat maut lam rupoh asèe ka cok. Nyang hana tamong malaikat rahmat. Bèk peulara asèe. Teungku lôn na asèe lhèe bui. Am nyoe asèe lhèe bui yue. Tapi tanyong bui lhèe bui pat. Wujud laju. Oh bui lam glé. Ah, berarti meunyoe bui lam glé, asèe lhèe bui kubah di glé. Ma meunyoe asèe lhèe bui takubah yue moh, ya di rumoh soe? Hana peue seunyum-seunyum kamoe soe. Makanya bèk peulara asèe han tamong malaikat. Namun, nyang laén malam Lailatul Qadar. Kon tanda Lailatul Qadar bak kreueh ie kon. Na duek ubah kreueh ie Lailatul Qadar, isujud bak kayèe, nyang sangkot ie krông ubah tu seumang tuboh nyungkak wajah. Aneh na meunan. Angkon kon cerita-cerita kan. Hana meunan laju. Lailatul Qadar keu lagèe bunoe geudapatkan lé alim ulama. Malam tarawih perbanyak ibadah. Alèh nyan malam tarawih. Pertama salat 20 rakaat, alèh nyan lheueh salat 20 rakaat, bèk tuwoe zikir-zikir kepada Allah. Leubeh-leubeh teungoh zaman lagèe nyoe, corona-corona. Banyak meuzikir lakèe bak Allah beugadôh corona. Na kon baca zikir corona? Hana. Habéh corona, habéh BLT udah tu. Na ibi BLT kan? Na? Ah. Engkau na ya na corona? Iya. Baca zikir corona. Bi khamsatin utfi biha harral wabail hatima al Mustafa wal Murtada wa bnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husain, Fatimah Zahra. Bi khamsatin utfi biha harral wabail hatima al Mustafa wal Murtada wa bnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husain, Fatimah Zahra. Nyan zikir corona. Kumahan jeuet ubé-ubé jeuet. Irama hana sama ngon lôn hana kuat. Lagèe na di sasara in bi khamsatin utfi biha harral wabail hatimah. Na lakoe sampai ka iem gede keumpah satu. Nyang cukeh sigoe nyoe pat corona rupanya. Zikir corona tabaca di iem. Teungku hanjeuet lôn lagèe droeneuh kheun panyang, neukheun awak teuk. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan pih jeuet. Adakala bacaan ayat, "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Baca, insya Allah corona angkat kaki. Nyan, ulôn buleuen-buleuen Ramadan perbanyak ibadah. Meh, na seumayang lé. Alhamdulillah. Allah geuhôi tanyoe surah semalam, padum goe? Padum goe geuhôi lé Allah? Yakin na? Sitimat. Suboh. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Padum goe suboh? Peugét. Leuhô? Peugét. Asa? Peugét. Maghrib? Peugét. Ya? Lalu? Kon salat, kon salat. Panggilan azan. Suboh, peugét. Leuhô, peugét. Asa, peugét. Maghrib, peugét. Isya, limong kali peugét. 20 goe geuhôi lé Allah. Na meuseuk, na meugrak. Ladôm. Allah geuhôi siuroe simalam 20 goe meugrak. Sek deh sigoe hôi soh gampông. Pengumuman. Nyan teungoh geuseumayang. Kadang lihai peue. Ka jeuet lihai cok péng. Oh ya, tak ya. Ya ilahi. Watèe geuhôi lé Allah meugrak. Nah, mati brat buet. Pakon ureueng hana meugrak bak seumayang beujeuet? Nan beujeuet. Kana le hareuem di dalam. Meunyoe ureueng na hareuem lam tuboh, teutap beu-o bak ibadat. Beu-o ibadat. Geuhon, geuhon, geuhon. Geuhon tuboh. Nyang ka jeuet nyan cok-cok Honda kredit, moto kredit. Nyan dai-dai klakson kon tip kredit. Kredit. Kredit su kon tip. Mana bulan hawa lôn hana baru akad mutang. Akad mutang dilèe baru bayeue cicil. Akad mutang dilèe baru bayeue cicil. Al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama. Laén nan, laén hukum. Untuk meunoe, contoh. Bela na keubuet nak oh. Endong dah. Ron ék lôn hidup. Kalah ron han duek nangkong, aku dia duek kursi tadi dah. Apa kursi Syahrini dulu. Oh, kai. Iya. Botol lagèe nyoe. Sah buang air kecil? Peue ngap? Hantom teungku, meukujieb jaroe ié nyoe. Kuhuköm ilèe, sah buang air kecil? Sah. Ié aqua lagèe nyoe, ié botol sah buang air ke? Sah. Lôn cok ié nyoe, lôn boh lam beulangong, lam panci. Nah, lôn boh lam panci, lôn boh campli, lôn boh asam sunti, lôn boh halia, lôn boh bawang. Ié nyoe, ié nyoe, ié nyoe. Na sah buang air kecil lom? Peue jeuet? Ka laén nan, bunoe aku, nyoe keunoe ka jeuet keu ku, man saudara nyang kuah. Aduh, aduh. Nyang peureulèe peugah laén nan, laén hu. Seulama mantong nan aqua, mantong jeuet rhah buang air kecil, watèe ka jeuet keu kuah han jeuet lé, laén nan. Maka bunoe bèk neukritik, peucit neuakad utang ilèe. Haleue hareuem kon bak nan, bak transaksi. Beujeulaih transaksi, barô bèk keunong hareuem. Péng lam gampông jok 1 juta bayeue 1100, nyan jén saboh abeuet cina saboh gudong. Cuma péng 1 juta bayeue 1100, hareuem lom. Makanya ureueng beu-o seumayang nyang keunyan punca masalah. Le hareuem lam tuboh. Oke, nan seumayang kan? Nah, rukon lhèe blah padum boh? Kalon. Rukon seumayang, ha. Rukon seumayang padum boh? 13. Pertama, kau pun. Pertama ni, pateungeut nyan. Droen beumanggok bu. Pertama, niet, dua berdi, lhèe teukeue, bi peuet Fatihah, lima rukuk, enam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 salawat, 12 saleuem, 13 tertib rukun jih. Nah, pertama niat. Nyang keukeuh niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Nyan. Allahu Akbar. Dong kira-kira urat agam, kira-kira sijingkai, kira-kira, bèk gadoh jingkai-jingkai, aduh, seumayang. Kira-kira mantong. Nyoe ureueng inong beurapat. Alian beujaroe, Allahu Akbar. Tanyoe mazhab Syafi'i meupok-pok punyueng. Ureueng inong hana meucéh manyang that, sabab teuleukom lé paneuk-paneuk. Noh teuleukom. Ladôm teugeubot jaroe sampai ideuh keuciek-keuciek. Allah. Iban seumayang. Meunyoe teuleukom toh, hana meucéh manyang that deh. Cok nyang meunan, eh? Allah. Nyang teuleukom toh, nyang model yub tuot kan? Meunan dah. Allah. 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 Bèk-bèk meunan. Sami'allah. Kipah angén miyueb ka meusangkot batu. Ha? Nyang tu'ék, nyang teuleukom, maju bak-bak manyang. Ubit miyueb mantong. Kamoe agam, Allahu Akbar. Peuduek jaroe keunoe. Ya. Ha. Tanyoe mazhab Syafi'i dua boh. Saboh ateueh pusat yub da, ateueh pusat, ateueh. Ya hana pusat kira-kira juntang itu. Insya Allah mandum na pusat. Allahu Akbar. Saboh. Saboh teuk. Allahu Akbar. Dua boh. Ya, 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 ya. Saboh, dua. Nyoe dah tanya. Tapi teungku, teuh seumayang na nyang peuduek yub pusat ko? Allah. Na cit, tapi nyan mazhab laén, mazhab Hanafi ngon Hambali. Nyan mazhab laén. Nah, nah. Allahu Akbar. Pertama tanyoe inoe saboh, dua. Nyan tanyoe. Alia langsung baca Fatihah beujeulaih. Belum Fatihah seungab-seungab. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman baca. Jadi rakaat phôn Ar-Rahman, rakaat dua Ar-Wahiyah, hai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Na nyang baca Fatihah teungoh menguap. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kiban Fatihah lagèe nyan. Makanya jicok sinyak lé nunggu bikuih. Ha. Kuih dong bunoe. Baik dong nak kuih dong. Kau nak. Boh kai. Oh, kalau mau. Fatihah baik teungoh menguap. Nah, ulôn buka puasa le seumajoh nyan teungoh na Nabi Hamdan. Buka puasa, ie tujoh boh glah, ie tubèe, ie teh, ie u, es campur, kalang-kaling, seupôt mandum. Adèe kanah, mi, apam, uma ya Allah. Ie tujoh macam, abéh biji. Kalang-kaling hana manoe uet. Plap-plap-plap lam rukung. Sot seumayang tarawèh, rakaat keulapan, meusupèe prup, nah, itu di. Keramik lu, iplueng. Ingat di ureueng, pasti Lailatul Qadar. Hana mungken boh ikan abak nyang hana. Teungoh ureueng beusujud geutarek, geucok pla tu. Tiep baca-baca kamu kena pasti. Lé saleuem geupakoe meunan. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Boh kalang-kaling dalam pruet jih teutuot. Makanya nyang peureulèe peugah peue, ureueng le seumajoh teungeut hana payah undang. Makanya bèk baca Fatihah deungon nguap. Allah, bismillah. Ya, kalau ya. Na gob teungoh itu seumayang, jibeudôh beulengkot cot itu. Meurumpok bak jalan, geupeu-geuplueng, burông lam meunasah. Burông lam meunasah, ureueng baca Fatihah deungon nguap. Na nyang baca Fatihah bersin, lhèe pui teuma mèk-mèk lé idông. Has. Alhamdulillah. Meukeue alhamdulillah, tapi jih hana peue-peue. Na ureueng sampéng, "Yarhamukumullah." Geungieng kai sok geutamah keudroe, "Yahdikumullah." Mandua ka masalah nyan. Beureuséh lam salat bèk neuseuôt. Di luwa salat seuôt. Hanjeuet mè nan laén seulaén nama Allah lam salat. Tidak boleh. Hanjeuet beureuséh, hanjeuet seuôt. Ladôm na nyang bateue Fatihah, iji beda. Bateue udhu, bateue salat, bateue Fatihah. Beda-beda. Nyang model bateue Fatihah teungoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Teumé leuho. Alhamdulillah alamin. Pengumuman. Aisyah ka geukoh lé keuneuk kuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah. Ngieng baca hana baca lé di majlis dayah. Abéh pengumuman sambung lom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan Fatihah geutabak thon lom. Tabak baca Fatihah hana peudong-peudong. Baca ju beumiréng, aju bék koh lé. Kadang na mugée eungkot, pep, pep, pep. Oh, mugée silim bah lewat tu. Asyik koh Fatihah. Nah, kemudian deungoe seumayang trok jamé, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyang Fatihah geutabak thon lom. Hanjeuet koh-koh Fatihah. Nyang geukheun kon bateue salat, bateue beda bateue salat ngon bateue Fatihah beda. Meunyoe bateue salat siblah woe. Nyo mak? Phon tameututô dua buet le takeurija, lhèe tamakan peuet taminum, limong takhém tatawa-tawa. Na meurat najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang wudhu gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. Nyan, bateue seumayang. Meututô, bateue. Teumeuprôk. Jak traweh, meunoe buka puasa na gado-gado ngon kacang. Mungkin mau macam-macam, itu ada kacang tu. Itu biet kacang bak lidah. Ipo pah bang punyueng gob. Ipaleng, bang gasa. Bèk na lôn pru. Meunyoe iteubiet kacang neucok ya. Aku bah lé, anteuk saleuem baju lom. Nyang peue-peue awak tong pru. Ya, alèh teuh lom datang najis. Teungoh tasalat, ada air jak. Anak galak air cicém. Tuk, rot atu kupiah, nyoe kamoe agam. Nyan refleks geucok kupiah, pum, pukoh. Paih ka upo timang bak muka gob air cicém. Berarti jih nyang beutôi. Hana beutôi. Sabab refleks nyoe, ban rot air teucak. Teungku, itu air teucak leumiek timang dua idong. Nyan hana cerita lé, sabab ka lengket. Tapi meunyoe air teucak thot, meunoe. Bismillah. Tok rot ata lé di imé langét. Nyang meunoe nyoe. Nyak rot yuk. Entok rot yuk ka ngaki teuma. Ya, han geubi meugrak anggota rayeuk. Toh anggota rayeuk. Ulèe, jaroe, badan, gaki. Nyoe anggota rayeuk. Hana meugrak lé-lé bateue. Kamoe agam. Sami'allahu liman hamidah. Ah, ni jaroe. Ladôm na teumé cungke dah dakwah likot ni. Padahai jih beuseungab. Sami'allahu liman hamidah. Beuseungab. Amai api-api. Nyoe ureueng inong ka mapi meunan. Sami'allahu liman hamidah. Lukung. Ka bateue seumayang droe. Makanya bateue seumayang siblah datang najis, meugrak-meugrak, meututoe, seumuprôk, geureuhem. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Jadi kan beda, ehem untuk na makna na. Karena geureuhem na makna na. Meuseugok baju bodin. Nyang phom jih, hana kabilong. Nyang keujeuet dak geureuhem lam seumayang na nyang makna. Nyang phom jih berarti bèk panyang ayat. Nyang keujeuet na nyang bateue seumayang walaupun dengan secara apapun, itu bèk su dengan sengaja. Na modern, watèe seumayang na miong itu, pah keuneuk sujud ka éh miong keu musala. Hana cara keuneuk lé keu baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihis. Iplueng miong. Tinggai miong. Sabbihis baca, kon lé lôn ayat, kita peusolong. Meunyoe baca sabbihis, tujuan lé miong, bateue salat. Makanya peuet jai bateue-bateue seumayang. Perhatikan. Pertama niat, kedua, pertama niet, dua takbir, pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah, limong, watèe rukuk salat, muka bèk lagèe guda inong kalon guda agam. Guda agam kalon guda inong. Allah. Hanjeuet meunan rukuk. Masa meunoe rukuk? Allah. Rukuk bèk lagèe guda pajoh lok. Allah. Kiban cit nyoe beudatar. Allahu Akbar. Nyoe bak duek-duek. Duek. Teungku lé dong rot likot geuramah. Hargai na nyoe hana peue, nyang penting nyoe beumeurukuk. Sami'allahu liman hamidah. Sujud, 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 sujud. Watèe sujud, anggota tujoh beukeunong. Padum anggota tujoh? Hai, jika tujoh ni depan. Dua tu, padum kan, nah? Nam, dua tu, dua ga, saboh teuk dahi. Dua jaroe, dua gaki, dua tu, oh, ulèe saboh teuk. Watèe sujud, Allahu Akbar. Teuôt phôn, dua jaroe, keulhèe baru. Phôn tu, ôt, dua ja, keulhèe baru. Teungku, masa awai jaroe jeuet. Jeuet cit. Allah. Jeuet cit. Iban peugah mang nyang galak keu meunan. Awai teuôt pih jeuet, awai jaroe pun nyang bèk awai ulèe. Maksud neusujud awai ulèe, rakaat phôn ninggai. Allah, tum bak kamu. Tapi meunyoe awai jaroe na peundapat meukrôh, tapi leubeh gèt awai tu. Allahu Akbar. Alèh jaroe bak dua boh bak musala. Allah. Bèk saboh bak musala, saboh keunoe. Nah, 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 nah. Ah, ya. Limong, 10, 15. Abéh seumayang jipiléh keureupéng keu musala. Kiban seumayang model nyan. Teungku gatai lah, teungku jak u blang. Meunyoe gatai bèk neugalon neucutit. Cutit lah. Cutit dan neupeujeuet kadang pura. Lalu geucutit na biasa. Ah, betul. Makanya meunyoe ureueng na beuet geumarot taturi, meunyoe ureueng na beuet. Ha, na? Ha. Anggota ubit. Ha, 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 ha. Hana peue tau anggota ubit. Ha. Nyang ureueng na beuet. Kimi hana beuet. Agèe awak nyoe lam Seulawah sampai preh pisang jak banda. Iban cara geumarot. Makanya salat-salat hana tabeuet nyoe keuh nyoe keuh masalah. Insya Allah nyoe mandum ahli beuet. Ulôn aneuk muda le program-program, program beuet ilèe. Ahli beuet enteuk baru taprogram nyang lagak-lagak. Ha, keu nyan aneuk muda, nyang seumeubeuet-seumeubeuet aneuk muda, paih kalon keuadaan bacut, bèk jiulang-ulang. Sabab meunyoe taulang tinggai teungku hana lé. Lalu sinan aneuk muda aci peugah bak teungku, "Teungku, nyoe ka meudeh teungku, teungku. Nyoe dah teungku." Di teungku nyang ka patéh apa jih? Keu nyoe malam nyoe, tanyoe tates Fatihah sigoe saboh. Keu aneuk muda, dah waktu dah. Apa tu? Keu dia roh. Mana roh, roh, piyu. Dia kata, "Dia, dia, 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 dia." Saboh, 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 saboh kata. Nyai kheun tu, yuk, teungku ke. Pedok nak beunoe. Eh, mem dia puyo-puyo, geubeuet roh. Kalau beurah roh, wajib pada. Isa kami anti teungku beurah pada. Amai roh, anu roh, nyoe kuat meunoe, sabab warga nikah aku. Nyoe kuat nyang tentang masalah tadeuk kiban teumadeuk, beda roh, ucap tadeuk, kumoh nunggu. Itu goyang, golom tabeuk, ka geubeuet, geubeuet roh, supaya boleh. Maka geutanyoe teungku-teungku payah takalon soe beuet ilèe, bèk ekstrem that yue teungku. Bèk mentang-mentang tanyoe jeuet Fatihah, tanyoe harus salat baca Fatihah lagèe lôn baca. Ingat gak jeuet? Nyoe lagèe awak kah baca, baca hana sah seumayang. Ikheun nyoe Fatihah nyoe keunan lagèe hana sah. Bèk tapeuyô gob. Nyang sama lagèe ureueng nyang meuseudeukah. Teungku, sidroe hana kuseumayang, kiban cara kuseudeukah? Eh, nampak idong seudeukah hana kuseumayang? Tatanyong balek. Meusaboh até hana kuseumayang, hana nunggu, tapi kuseudeukah, kuyakin nunggu. Kuseumayang hana, nampak idong nunggu? Aduh, nyoe Nyan hana arti. Seudeukah hana salat, hana faedah. Ha? Karena salat itu tiang agama. Wah, geuceuramah bak aneuk muda ayah lom. Maka salat tiang, seudeukah papeuen, kiban tapéh papeuen hana tiang, berarti seudeukah kan hana arti dan hana meuguna. Ka bayah ni, singoh beumaté mai hai seudeukah lé. Singoh meurumpok hana seudeukah lé, geupeugah gobnyan hana arti, hana fungsi. Am deh keu bèk meunan, bèk tapiôh jih. Kiban guna fungsi seudeukah droe hana seumayang. Pada tanya, padum seudeukah. Biasa waktu di that seudeukah ka jibawa seumayang. Cit tamah seudeukah, 2 juta seudeukah, 3 juta, 5 juta. Nyan barô ék seumayang. Nyoe 2 juta, ha. Oh, berarti droe salah di seudeukah. Nyan inan salah kah. Oh, ka beutôi Teungku geujok seumayang di seudeukah. Berarti nyoe Teungku payah tamah lom. Tamah. Meunyoe barô seukon biasa 200, tamah 1000, 200.000. Ha. Jadi, ijih makin uroe makin galak, nyoe kan ka tapiôh. Meunan cit muda, peurunoe ju, beulo di nyang teuh. Taduek lhèe bang tu. Taduek lhèe, lhèe macam. Itu kan, ka deungoe kah, ka deungoe. Pun kah, ka deungoe kah, ayo. Yang pertama, ikheun lé linto bak dara barô, kah ka kucré. Iim, kah ka kucré. Diim, kah ka kucré. Diim, lhèe geukheun lam saboh watèe. Gleh hana lé. Oh, beununggu kabeh, kabeh. Ka paloe brat buet goe teuma. Yang kedua, kheun linto bak dara barô. Kah ka kutaleuek lhèe. Nyan jiwoe lé. Wah. Tunggu, sigoe kheun abéh nyan. Abéh, tapi nunggu dah mencapai menikah watèe oh. Peue jeuet takheun taleuek lhèe gleh ju. Hana tinggai lé nunggu. Hana tinggai lé. Meunyoe peureulèe keuneuk woe lam nunggu, mita Wong Peng Hu nyang mualaf. Hai mita Cina muda. Ha? Mangkeupeue Wong Peng Hu nunggu? Ni hanya jih baru kawin tanyoe lom. Oh, hai ke kan bu. Makanya pek ka teumaleuek. Oh, uma bayang. Nyang keulhèe ikheun lé linto bak dara barô, kah ka kutaleuek siribèe. Nyan aleuh habéh ulok-ulok lom. Masa taleuek siribèe beudôh pati cara. Tunggu, teungoh ijah ureueng, teungoh sijadeh ureueng. Rot cit. Man tunggu teungoh ijah, ya ijah tho. Makanya tanyoe lakoe-lakoe asai ka gurông peurumoh beurangkat, bèk duek lé. Peurumoh cuma pèt-pèt nyoe wajar, hék capek, bah nam pèt-pèt. Aneuk meugantung-gantung bak pruet lagèe ureueng kat jameun. Tagun bu beurah pingan geupèe rumoh segala macam di aneuk pih ban beungoh tanyong mak ai gantoe pampers peuéh saboh cot beukot batu intan di kula. Aneuk woe kula ka seumeurah lom peuduek bu can gulèe, deungon kai woe seujak kula bi bu jih intat bak beuet segala macam. Aneuk supok pih lagèe lom intat bak beuet malam preh woe beuet jih pok-pok saboh ka teungeut saboh. Iwoe beuet bi bu lom cikak keuleumbu barô geupeuéh pok-pok ka abéh teungeut kai woe singak meunggot lom saboh teuk. Capek. Wajar ureueng inong meupèt-pèt. Maka tanyoe ureueng agam asai ka meupèt-pèt ureueng inong beurangkat. Teungku-teungku sidroe teumeurah sidroe jaga aneuk sidroe teumeu'en duek-duek sidroe. Nyan tanyoe seungab dan kocok hana tulak. Bèk peudet. Tulak keu lé bak pintoe ju, lé u luwa. Troh u luwa pageue tapeudet, ureueng inong geujingok dan jila, teutap pèt-pèt, lôn. Nyan tapalak beugadoh, tapeudet, peudet dah, keudroe dah bak pintoe. HP taba. Bèk tinggai HP rumoh tu. Teuk ka teulak-teulak ka 2 jeuem ka taturi peurumoh dah kai suwong ai manok ah. Ureueng teungoh hék pèt-pèt tu seungab lom. Ka WA saboh tu, lom pat keudè. Martabak bodrian na, aku lom. Geubalah, hana peue pancéng-pancéng, sakét até ureueng puléh. Beutôi brat dia. Hai tanyoe ka teuoh peurumoh kon masalah sakét até, sakét ayu, martabak bodrian na, saté padang na, keadaan ujeuen kan na satu bit. Elok nak awong, aku bloe. Peurumoh teuingat ke nyoe cit. WA waktu hom neuh. Nyam nyoe ka hom neuh, ka yek woe. Teuma bèk jak bloe saboh bungkôh, paké lom. Bloe ju lhèe boh bungkôh pun. Assalamualaikum, Umi. Bèk umi-umi that. Nyang peuduek martabak aju bak dapu beudôh yak tueng seumayang yak éh beudôh. Yak solat yak éh. Nyang peurumoh bak dapu sidroe meukeutiek han beudôh. Tapike keu han ék tajengok sigoe ôn tinggai. Beungéh-beungéh martabak ôn tinggai. Nyang beudôh yak éh di lakoe teungoh éh teukatik bacut cukéh lakoe. Peue keu lakoe? Pam dong martabak. Tai idong. Pakon? Mangat. Ah, kagok pasti. Makanya tanyoe linto-linto asai ka paké beurangkat. Bèk neuduek i rumoh. Karena beungéh-beungéh meuiblih. Iblih cit desak teumaleuek. Lheueh taleuek baru timbul kecewa nyang dalam. Hana peumaén nyan, teumaleuek dan barang kaba rot. Peue kali dan teungeut nyan na rot. Bèk teungeut-teungeut rot, rot. Ladôm na lam lakoe lam lumpo. Dulu dia, dulu dia, dulu dia. Peurumoh jaga. Hana peugah-peugah lakoe, ibungkôh bajèe apa ibu lam pang tu. Beudak-beudak lagi bang, baca beudak teng tu. Oh ya. Banjir. Hana lé banjir ka su. Tu banjir. Lhèe kon taleuek tu. Tengkeu taleuek lhèe ka, taleuek lhèe ka, taleuek lhèe ka. Kurekam lom mang cok. Di bawah berjam-jam cuma dia tu. Tak jantung paduk na. Tiap abuk meunasah teungku jeulaih kupeugah taleuek lhèe je boleh. Nyoe kiban taleuek lhèe. Hai peue lé kah sidroe keuneuk peue? Peue-peue jeulaih kurekam ai. Taleuek lhèe, taleuek lhèe, taleuek kumeuleueng kai kureueng. Keu lakoe Allah, hai boh até jantong, sayang lôn. Hana peue sayang-sayang. Hana aku taleuek gata, lôn lam lumpo ku hak nyoe. Nyang nyoe lam lumpo hana peue-peue. Tapi beubeutôi-beutôi teungoh, pura-pura teungoh. Meuteuk dalam peurumoh teungoh jak-jak taleuek lhèe ka. Oh, rot. Nyan hana peumayang-mayang. Karena nyang hanjeuet maén-maén, teumaleuek, peumeurdeka, murtad. Nyan hanjeuet maén-maén. Teumaleuek, peumeurdeka, murtad. Hanjeuet maén-maén. Nyang keu barang maén-maén. Nyang keujeuet teumaleuek keu maén pét-pét. Ladôm lakoe nanti cai-cai, taleuek lhèe ka. Keu peurumoh trok até taleuek tu. Dak teuingat baru dua boh neu leh. Laén teungot-teungot dalam droe. Taleuek pét-pét banyak beungèh ko dek ai taleuek tu lhèe tu. Baru tu lakoe, kumayang pih. Tu pike nyan teumaleuek jeuet mayang-mayang nyan droe. Makanya kok penting aneuk muda buet, buet aneuk muda. Nyang keujeuet teungku-teungku seumeubeuet aneuk muda ni tamong julée meulasah, bèk diulang-ulang. Bila mungkin teungku teuek jak seumeubeuet mé kupi keu aneuk muda. Tapi kupi nyang mangén mandum nyan. Ka seungab purot. Nah, mana? Pokok jih nyang peureulèe peugah pondasi beuet barô ibadat. Maka lé mak, nyang peureulèe peugah ibadat salat beujeulaih. Nanti insya Allah kapan-kapan tasambong lom tentang puasa. Malam nyoe ka jeuet keunoe mantong, jeuem pih ka poh 12 dari siteungoh 10, ka 2 jeuem siteungoh dikeue meurunoe. Neupeumaáh meunyoe na salah dan silap teupeh até dalam penyampaian beuh. Ka neupeumaáh? Ha, inoe neubeuet jaroe tabaca doa. Ka seulamat tajak beuseulamat bak tawoe, ka lam gohlom na lakoe tasaba-saba. Teungku lé lakèe meu'ah, boleh gob lom. Laweh ni. Oh, han, tam doa na beumeurumpok lakoe nyang malem, nyang kaya, nyang bahagia, yaitu mé tanyoe lam syurga Allah. Amin. Amin lom. Amin. Bokah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, gurée nyang peurunoe Quran keu kamoe, gurée nyang peurunoe kitab keu kamoe, gurée nyang peurunoe huköm keu kamoe, neupeuamphon, neupeumaáh keusalahan gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, neutôb aét gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukminin mukminat, muslimin muslimat. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah-fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah-fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah-fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang upat-upat kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang dalém keu kamoe. Ya Allah, neubri kamoe até kamoe nyang beuglé, bék na teuiri sifeuet teukabô, deungki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, neubri suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirat. Ya Allah, neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah. Neuringan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe sakratul maut. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe di alam kubu. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saat kamoe di padang mahsyar. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat rasul-rasul dan anbiya Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat alim ulama dan aulia Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat buleuen Syakban nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, peunyakét wabah corona, ya Allah. Ya Allah, bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah. Bala nyang gohlom neubi bék neubi lé, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya, hanya Droeneuh, ya Allah, nyang po kuasa. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri keu kamoe, ya Allah, beuseulamat iman di watée sukreut. Neubi beujeuet kamoe jaweueb soal Mungkar wa Nakir lam kubu nyang seungsara. Ya Allah, neusayang keu kamoe, neugaséh keu kamoe, ya Allah. Kamoe lakée, kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا يا رب مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا حبيبي. Ya habibi, salam alaika, salam alaika, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi, salam alaika, salam alaika. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Neupeumaáh leubeh dan kureueng, salap silap, teupeh até dalam penyampaian, na huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama. Di ateueh segala perhatian, alhamdulillah, terima kasih. Nyang ka seulamat bak tajak, beuseulamat bak tawoe, soe mantong nyang awai tawoe bak Allah, beuneubi beuseulamat iman lé Allah, dan beuneubi beusapat deungon Habibina di dalam syurga-Nya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.